Hai guys, good morning. Okay guys, sekarang ini saya mau kasi kawan adik saya pigi ambil kertas exam diorang di sana, SK Sinulihan Baru. Dan hari ini saya rasa macam saya mau bikin vlog lagi sebab memandangkan semakin jarang sudah pigi dumo disebabkan kereta kami masih dalam proses pembikinan sebab tidak sihat. So, saya buat video di sini di rumah-rumah sajalah, aktiviti-aktiviti di rumah. Dan guys, saya belum cuci muka, belum berus gigi, saya bangun saja tadi. Terus dia minta kawan pigi ambil. Sempat jugalah saya bad mood pagi-pagi. Tapi sekejap ja saya bad mood sebab saya ni orang dia yang bukan saya lama bad mood ni, saya sekejap saja bad mood. So guys, kamu tengok kami punya perjalanan cerita sepanjang hari ini. So guys, jangan kamu lupa pigi subscribe channel si Chelsea Official. Dia baru bermula berjinak-jinak di dunia YouTuber. So jangan kamu lupa pigi subscribe channel dia. Nanti saya letak dia punya nama di sini. So guys, kamu tengok kami punya perjalanan pigi sana sekolah. Ada kulabut bah di sini guys, tu nah kulabut dia. Sinilah tempat kami budak-budak dulu lagi pigi mengansau. Sekarang ini kami ada di dewan, mau menuju pigi sana di sekolah si Ceng Ceng. Dan banyak betul budak-budak baris. Bukan jugalah budak-budak baris. Dorang cuma menunggu kali gitu. So guys, mari kita lagi tengok dorang si Ceng Ceng ambil. Saya di sini pondok saja. Saya di pondok saja ni guys, sebab saya mau merakam si Ceng Ceng dari jauh. Kami lagi menunggu. Dan hari ini siok sebab saya bawa tripod. Dulu saya tidak bawa tripod. So guys, Ceng Ceng menunggu tapi dia malu, banyak kawan-kawan dia di sana. Guys, kamu tahu kah ini apa? Sebu sapi sama sebu kambing. Betul-betul noh guys, saya tidak sanggup mau pigi pegang-pegang tu air sebab banyak ni sebu kambing sama sebu sapi. Akhirnya dorang dua orang pigi ambil. Ada sudah di kawan dia pigi ambil dia punya kertas. So, saya sekarang ini mau balik dan saya mau pigi ambil kangkung sebab kamu tahu kah guys, kemarin lagi saya siakan betul sama kangkung kan, tapi hujan kan kemarin, terus saya bilang, "Ih, saya mau ambil masa petang-petang lah," dia bilang, "Nga tidak jadi-jadi." Habis nga ngam-ngam saya semalam yang petang sudah malas sikit pigi ambil, mau turun bawah. So, sekarang ini baru saya mau ambil dan saya mau masak tu kangkung. Balik di rumah sudah. Inilah perjalanan kami punya rumah. Actually banyak rumah di sini, cuma kami punya rumah ini paling bawah. Dan di sini kampung kami ni kan, mau dekat-dekat terus sampai rumah kami tu, nah rumah kami. Rumah kami biasa-biasa je. Ni nah kan, kena kasi besar dia ni jalanan dia. Okay guys, sekarang saya di rumah sudah. Sekarang saya di belakang rumah. Dan guys, dulu kan saya pernah kasi video saya menanam-nanam di belakang rumah. Tapi hari ini, dulu dia punya keadaan lain. Sekarang dia punya keadaan lain sudah. Guys, sudah berubah. Dulu dia bukan begini kan. Sama si En. Limau dulu kena pagar sampai di sini. Sekarang sudah kena buka. Dia jadi ini limau kami yang kecil. Tapi buah dia banyak. Terusnya ini batas sudah kena ubah. Ini kangkung si Leslie. Ini yang saya kasi bibit hari tu. Mama saya tengah tanam sayur. Guys, setelah selesai kita pi tengok-tengok di sana, sekarang saya mau pi ambil kangkung. Saya mau masak kangkung. Ada bah mangga tu nah guys, tapi saya tak kebobog. Ada mangga guys, nah tak kebobog. Jauh lagi ya. Ini dia, guys. Nah, dia tidak kena kotor juga, dia bersih di sini sebab dia satu kolam saja. Dan kalau kamu tahu, ini dia kena isi, ini air ni kan dia kena isi dengan air paip. Guys, mari kita mula ambil sebab saya sangat sia kan dengan kangkung bah. So, macam mana pun hari ini baru saya termakan kangkung lagi. Jarang di sini ambil kangkung, walaupun ini kangkung ada di bawah rumah, tapi jarang saya ambil. So, jom kita ikuti saya ambil kangkung. Guys, di sini tidak kena dapat dia punya video, tapi ambil dulu di sini. Saya ambil yang ngam-ngam untuk saya saja, sebab ya, saya suka makan kangkung kan, sebab saya teringat sudah yang saya masak. Saya masak terus saya campur dengan sedikit gula kan, terus mantap, sedap. Ini sabar, nanti kena copyright. Oh, iya. Saya mau ambil tu nah, sikit je ni saya mau ambil, guys, tidak banyak. Jadi saya ambil yang di siring-siring dia saja. Terus sekarang ini bukan rajin sangat mau mengambil, mau minta lop. Ini saya mau ambil lagi. Sebab kalau saya makan kangkung, besar ini saya makan. Kamu tahu kah, guys, tangan saya terbakar. Maksud saya, terbakar matahari. Kamu tengok tangan saya berbeza betul. Dari sini pigi sini hitam sebab terbakar matahari main basikal tengah hari. Yang hari tu. Jadi guys, saya sudah ambil kangkung. Kangkung dia sikit saja sebab ini untuk saya saja. Dan sekarang ini saya mau balik pigi di rumah, saya mau masak ini kangkung. Tahu kah guys, aduh. Saya, selama saya ada ini jambu di sini kan, baru satu kali saya termakan buah ini jambu. Itu pun saya termakan yang sangkabing saja. Kalau full saya belum lagi termakan, jadi saya ada jumpa jambu ni nah. Jambu. Saya sudah booking. Nampak kah, guys? Tu nah, saya sudah booking, guys. So, mari kita pigi masak ini. Oke, guys, sekarang saya mau putung-putung sayur. Sorry, di belakang agak berantakan sedikit. So, saya mau putung ini sayur. Ini saya buang, saya tidak ambil. Saya tidak suka makan tu batang dia. Saya suka makan ni daun dia saja. Bibi, yang koyak-koyak boleh kah? Ya, saja. Kecil-kecil. Tada, sesudah kasih. Kalau yang putung begini, ambil lah Barbie. So, saya mau makan dia. Saya mau kasih campur dengan, saya simple je ni kalau saya masak ini. Saya masak ini tiada campuran apa-apa. Campuran dia garam, ambil ja. Garam, boisin sama gula ja. Saya paling suka makan ni kalau dia kena letak sedikit gula lah, bukan juga banyak. Sedikit, sebab dia punya rasa ada nunda manis-manis sikit dia. Kamu tahu kah, guys? Dulu saya buat video. Sekali kan dia punya video 1 jam saya buat. Sekali entah saya ni kenapa yang sama macam yang saya mengedit video bah itu terus macam yang saya excited lah sebab saya ada kenal satu application kan. Saya kenal satu application terus sampai saya terlupa itu video saya belum saya edit terus saya delete. Ouch. So guys, sudah siap. Ni kangkung saya sudah siap, tinggal saya mau masak lagi. Saya tahu saya mau masak ni, maaf lah kan punya periuk ini yang lain-lain tidak punya. Dia orang masak tambang, masak kari. Mau tu. Mau tu makan. Sudah. Okey guys, saya kasih pindah dulu ni makan ini, ni nah, sayur. Sebab saya masak kangkung saya. Saya kasih nasi letak di meja. Dan cuci, apa nama itu? Oh, ni kangkung. Guys, sementara saya tunggu saya punya kangkung masak, saya mau kasih tengok dulu kamu mama saya punya style menanam. Selepas saja mama saya tanam, terus dia kasih begini. Terus mama saya kasih buat begini. Dan ini adalah kangkung adik saya, dia tanam. Comel kan? Saya berpikir, guys, ai, di mana mama saya ambil itu daun kelapa sawit? Saya bilang, rupa-rupanya saya terlupa bahwa di sana di Punan Siba ada kami punya kelapa sawit. So guys, mari kita tengok saya punya sayur. Guys, saya sudah sauk nasi sedia. Kamu tengok saya punya nasi awal pagi dengan begini besar nasi saya. Sebab saya lapar bah ini. Dan saya ada tambang juga di sini. Guys, adakah yang macam saya di sini? Selepas saja bangun tidur, sebelum makan, mesti saya sudah cuci muka, mesti saya berus gigi. Lepas itu, selepas lagi makan, cuci muka lagi balik, terus sama berus gigi. Adakah yang macam saya di situ? Di sini, kamu komen di bawah ah, kita geng. So guys, sekarang ni saya mau pigi cuci muka, sementara saya tunggu saya punya sayur masak, supaya saya rasa macam muka saya bersih, saya punya gigi pun bersih, supaya tu makanan pun sedap mau dimakan. Okey guys, saya sudah. Saya sudah masak, saya sudah makan dan saya biasanya beginilah guys. Muka saya pun bersih sudah saya rasa. Saya ada tambang, saya ada, ini tu saya punya, apa jadi nama ini? Kangkung. So, saya akan makan di sini. Jadi guys, inilah kami punya tempat melepak di sini, pandatan kami di atas. Tengok. Tu nah, tempat main TikTok si Leslie. Jadi guys, di sinilah kami setiap hari melepak di sini, kami main game di sini, baring-baring di sini. So, sekarang ni saya mau makan. Besar ni saya punya nasi kan, guys.